Lelaa u nla yi le u nhémle Hilôlômbi? Ingéda u nyi le u nkena bé mangaa bisu bi Hilôlômbi, nyen u nhémle nye. Hala wee u nkon nye woñi. Ingéda u mbôdôl Hilôlômbi ñem ni boñ i mam a nkal. Jon ingéda magwelek moñ ma mam ma nkiha ni mambén ma Hilôlômbi, bôt ba nyi hala linômôl joñ li mam. Inyu hala nyen yigil yoñ ni mahoñol moñ ma nlama ke njel yada i pamna we le u nhémle Hilôlômbi. U nlama yi homa u bi nyodne, hala wee u nlama yi manoñ. U nlama ba mut a yé kunde ibabé we le u ba nkol moni, nkol ane, nkol bijek i ke bisu. Hémle Hilôlômbi wada i ta bé bun. I jam li, di nlama niigana mandap ma bôt, bisuglu, i bôdôl ntôñ riséé i pam i suklu i kek yi ni hop mee. Nkwel u yé nseñ yak matila, yak mangan ni malok ma mbégés ni ti Hilôlômbi lipém ni bibégés bi kôli ni nye.